Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa. Aap. Aap, tassa uteqqippugut. Unamminerup immikkoortuata aappaat ingerlanneqarnissaanut tikilluaritsi. Tassa pissanganarpoq soorunami ukua norskit qanoq isumaqatigiissimasanersut. Aamma illuatungaani sukaqqittoqarnissaanut svenskit qanoq pioreersimatigiumaarnersut. Tassa norskit sukataangaatsiartariaqassapput, målinik pingasunik kinguaqqagamik. Svenskit arsaq aallartissuat. Svenskit tassa periarfissarsiorput. Tassa isumaga malillugu norskit presserinngaatsialaartariaqassagaluarput. Immaqaluunniit tassa, aap. Presserilluarnermikkut norskit isertitsipput. Tassa ilimanarami qanoq iliuuseqartoqarsimassanera norskininngaanniit. Taamaalillutik aamma sekundit 30 ingerlareerlaaneriinnaanni isertitseriikatallutik. Svenskit periarfissarsiorput. Aammalu tassa isertitserput. Riikatallutik svenskit nummer 14. Martin Atai Najafi, soorlu uani unamminermi aappassaa isertitsisoq. Assut taanna timimigut nakoorpasippoq, aamma arsalerillaqqippassilluni, unamminerup aappassaani uani målerpoq. Tassa 4-1 Sverige siuaqqavoq. Unamminerup immikkoortuani siullermi, norskit 3-0-imik tassa siuarnikuullutik. Halvandet minutsi ingerlanerinnaani immikkoortumi siullermi. Målit marluk isertinneqariikkattapput, tassa futsali una qanorluunniit pisoqarsinnaasarami, målerpassuarnik naleqartarpoq. 4-1 tassa målit tallimat katillugit isertinneqareersimalerlutik. Tassa ajunngivissorsuarmik norskit periarfissangaatsiarsuarmik inissikkaluarput aamma arsalerillaqqippaat. Tuunini takutippaa nummer 7 norskininngaanniit Christoffer Moen, tassa torrallariavissoraluarpaa, ajunngitsumik aamma aallaraluarpoq lopperiaramiuk imaattoq. Målmandiusoq. Tassa norskit periarfissarsillattaaleqqapput massakkut. Kisianni aamma. Frispark Sverigimut. Sverigemi nummer 8, Nima Kadivar. Nima Kadivar. Frisparkissalluni piareeqqavoq. Dommeri sikkarnissaa utaqqiinnarneqarpoq. Ajunngivissumik qeqqanoorluarpaa kisianni måleriarnertaa uniungaatsiarlugu. Målit uniungaatsiarlugit. Ja. Nå. Tassa soorluuna svenskit taamatut ingerlaannassagunik ajugaanissaat ersarissiartorusaartoq kisianni tassa suli 17 minutserujussuit ingerlasussaapput. Qanorluunniit pisoqarsinnaammat. Uu, sakkortuallaartumik tunuaninngaanniit unitsinneqarmat. Svenskit frisparkertussanngortinneqarput. Soorlu uku kisitsinikka malillugit norskit pingasoriarlutik frisparkiliorikatattut. Oi, eqqaamanerlunngikkukku taava imatut isikkoqarluni tassa ajornartorsiupajaarnerusut frisparkilioqattaarlutik taava aamma taakku sissuilaartariaqassuaq tassami aamma massakkut målini pingasunik kinguaqqareerput. Strafferfigitillattaalerniarunillu aamma. Ajornakusoorsigaluttuinnartussaassalluni norskinik. Tassuuna nummer 14, svenskininngaanniit Martin Adai Najafi. Tassa taanna malunnartumik timikkut nukittungatsiarpoq. Aammalu arsamik paarsinissaminut illersuullaqqeqaluni. Tassa ukua unammisut naammassisimaleriarpata tullinnguullutik arsassapput Danmark aamma Finland. Tassa pissanganassaaq qanoq pissanganassaaq tassa taakkua unamminissaat. Tassami kalaallit qallunaanut 7-1-imik ippassaq ajorsarput, taava aamma kalaallit 6-1-imik Finlandimut ajorsarnikuupput. Taamaalillutik aamma ukua unammisussat imminnut qanoq unammiumaarnissaat takussallugu pissanganarpoq. Aamma ippassaq qallunaat Kevin Jørgensenertaat qallunaat arsaattuinnaq pingaarutilik inissisimasoq freernikuuvoq. Taava aamma qularnanngitsumik ullumikkumut sipaarneqarnikuulluni. Nalugaluarpara annernikuusimanersoq kisianni ilimagiga ullumikkumut sipaarneqarsimassasoq. Kisianni aamma tassa ippassaq qallunaat takutitaat kalaallinut ajunngilluinnartumik naammassigaat isumaqarpunga. Tassami Kevin una Jørgensen. Qaffasissumi inissisimagaluartoq. Qallunaat aamma suleqatigiilluarnermikkut unammineq naammassilluaramikku. Tassa norskit periarfissarsiorput. Aammalu periarfissangaatsiarsuarmik svenskit ammaassigaluarlutik atorluanngitsoramikku. Uu, una norsk nummer 10, Ajup Blomberg. Teknikkigissaaqaluni appakaakkaluarpoq. Unnaanneqarlunili. Målmandiminngaanniit, Ruben Armand, svenskit målmandit. Yes. Tassa una, unammineq ataatsimik isigissagaanni soorluuna, ukiullu siulii ukua qanormaa, naapittarnerminni inerneri takutittagaat eqqarsaatigalugit, svenskit soorlu ukua tupaallatsitsinngaatsialaartut aamma målinik arlalinnik tassami pingasunik siuaqqaganik, immikkoortullu siulliit naammassineqarnerani målinik pingasunik norskit susaartillugit. Taama naammassinikuullugu. Isumaqarpunga tupaallatsitseqqalaartut svenskit. Kisianni aamma paasinarpoq ukua svenskit periarfissanik atorluaasaqattaarlutik ammaassisaqattaaramik aammalu isertitsisaqattaartut pallillutik. Norskit periarfissanik ammaassigaluarput, kisiannili aqunnerlullugu anisikkamiuk. Målkast, Sverige. Tassa Sverigemi, svenskini qanormaa. Nummer 19, Taha Abid Ali. Una mikisunnguaq arsalerillaqqittorujussuaq takullattaarnikuuarput aamma qangeraasarnermigut kalaallit unammigamikkit ajornartorsiortitsisaqattaalaartoq takullattaarnikuuarput. Assut sukkavoq aammalu arsalerillaqqilluni. Tassa massakkut ukunani unammisuni svenskit akisussaaffeqarpalaarnerullutik, akisussaaffimmik tigusillutik namminneq inunnik ataasiakkaani aammalu holditut. Akisussaaffimmik tigusiniarnerullutik arsaramik tassa Arsarneq siuaqqavaat. Illuatungaani norskit imatut akisussaaffimmik tiguserusuppasigatik, sukataaraluarput kisianni tassa akisussaaffimmik tigusisoqannginnera taanna kinguallaqqutigilaarpaat. Tassa isumaga malillugu uani frisparkertussanngortussaassagaluarput svenskit. Kisianni tassa dommeri aalajangerput. Naammattaqassanni. Tassa norskit marloriarlutik frisparkiliornikuusimapput, svenskit suli frisparkiliorneqanngitsut. Unamminerup immikkoortuani aappaani 12 minut 16 sekunder amigaataaginnarput. Taava kisianni aamma arsap annineri tamaasa maluginiarsimassuinnarsiorsi, piffissaq unitsinneqartarmat. Tassa imaappoq futsali inatsisaat malillugit tassa taamaakkami. Unammineq minnerpaamik 2 gange 20 minutter ingerlanneqartarpoq. Taama arsap annineri tamaasa imaattorneqartarluni. Piffissaq unitsilaarneqartuaannarluni. Ja. Tassa norskit una arsarniarsarinerat massakkut arriingaatsiartumik ingerlanniarsarivaat, taamaalilluni aamma svenskit assersuiniarnerminni ajornanngitsunnguamik assersuiniarsarillutik. Norskit sukkatsiallassinnaasuugunik tunioraannerat taavalu aalajangerniarsarisarneri pitsaasut ingerlatipallattarsinnaasuugaluarunikkit tassa aamma imminnut oqinnerusumik arsalissagaluarput. Tassa uani ajunngivissamik qaangiigami aammalu asserneqarluni frisparkimik tunineqarpoq norskit, tassa frisparkiliaat imaaloqqisippoq. Svenskit ataasiarlutik frisparkiliorsimallutik. Norskit marloriarlutik frisparkiliornikuupput. Tassa ajunngivissamik aamma sanapallakkaluarpaat frisparkerlutik. Kisianni aamma svenskit assersuilluaqaat. Taama oqaatigisariaqarpoq. Suli svenskit 4-1-imi siuaqqapput. Immikkoortup aappaa aallarteqqammernerani tamarmik ataaseqarlutik målernikuupput. Norskit måleqqaaraluaramik. Ingerlaannarlu aamma svenskit måleqqillutik taama, ukua norskit sukaqqikkaluarnerat, sukakkaluarnerat immikkoortup aappaat aallartinnerani qamittuusillugu svenskit taamatut måleqqipallakkamik. Tassa soorluuna svenskit ajugaanissartik qularnaaraluttuinnaleraat kisianni aamma tassa suli 10 minutserujussuit ingerlanneqartussaapput. Aammalu suli timeoutertoqarnissaannik suli piumasaqartoqarnikuunani. Tassa aamma qularnanngitsumik timeoutereertoqarnerata kingorna allannguisoqartussaassooq. Tassa indspark norskinut. Tassa uanga ilisimasitsissutigilaassavara, Kalaallit Nunaanni KNR TV aallakaatitsivinianngaanniit uanga malinnaajutaa oqaluttuugama. Tassa fjernsynikkut isiginnaarlunga, toqqaannartumik isiginnaarlunga, oqaluttuuvunga. Tassa imaanngilaq ilaasa takorloortarunaraluaramikku Danmarkimi Danmarkimiittugut kisianni taamaanngilaq. Kalaallit Nunaanninngaanniit, Nuumminngaanniit aallakaatitsineq ingerlapparput. Tassa ukua Nordic Cup Futsal ingerlanneqartarnerini, ukiut tullissaani sumiinnissaa aalajangiiffigineqartarpoq, tassa aalajangersimarpaluppaat tullia, una 2019-imi ingerlanneqartussaq Finlandimi ingerlanneqarnissaa aalajangiiffigineqarsimammat. Taamatuttaaq aamma 2020-mut pilersaarutit imatut nipeqarpasipput kalaallit aaqqissuinissaannik ammatitsisoqartoq. Taava aamma isumaqatigiinniarnissaq taanna ammaffigineqartoq. Taamatut paasisaqarpugut. Kisianni aalajangiiffigineqaqqissaarnikuunngikkallarpoq suli Kalaallit Nunaanniinnissaanni. Uu, tassa svenskit periarfissangaatsiarsuarmik pigaluarput. Målilli napasua eqquinnarpoq. Tassa uagut kalaallit misilittagalinnik aamma arsaattoqarpugut, tassami John Ludvig Broberg norskinut unammisussanngornerminni tassani, immaqaluunniit norskinut unamminerminni, landskampit 25-issaa ingerlassimagamiuk. Tassa eqqarsaatigalugu kalaallit ineriartornerat aatsaat tamaanga killikkaluartoq, kisianni aamma inuit ataasiakkaat misilittagartuutut inissisimasut John Ludvig Brobergikkut aammalu Frederik Funkikkut, aammalu immaqa ilaatigut Ari Hermann aammalu Niklas Thorleifsen misilittagaqarluarnikunik arsaattoqarpugut. Tassa eqqaalaarusullugu una landskamp nummer 25. John Ludvig Brobergimik takussutissannguaq KAK-minngaanniit tunniunneqarsimammat, tassa KAK-p nittartagaani taama allassimasoqarpoq. Ja. John Ludvig pilluaqquarput aamma maanngaanniit. Tassa ukua arsartut qivialaassagutsigit suli taamatorusannguaq ingerlapput. Unamminerup immikkoortuani siullermi aallarteqqaaramik norskit aqutsiniarnerusutut isikkoqarlutik ingerlanikuugaluarput, taamaalillutik saneqqutiinnarlugit svenskit sukariaallaataa isertitsisarnikuupput. Isumaqarpunga taakkua målit pingasut sukkalaartorujussuarmik isertittarnikuugaat immikkoortumi siullermi. Taamaalillutik aamma massakkut siuaqqallutik. Ja. Norskit timeout piumasarisimagamikku massakkut isumaqatiginninniartupilussuupput. Tassa pissanganarpoq qanoq aaqqeriassanersut, tassami immikkoortut siullerminngaanniit aamma massakkumut assigiippajaaginnavissuarmik ingerlareerput, sareerput, naak aamma ilaanni timeoutimik piumasaqartarsimagaluarlutik, kisianni aamma allannguuterujussuannik takusaqarnikuunngilanga. Sukataangaatsiartariaqassapput norskit angummanniassagunik, tassa 7 minutsipajaaginnannguaq periarfissarilerpaat målit pingasut tassa taakkua anguniassagunikkit. Sverige tunuatungaani sulilluaqaat. Tassa maluginiarsinnaassannarsiorsoq ukua norskit massakkut timeouternermi kingorna isumaqatigiissutaat ersarippoq. Flying goalkeeperi atulerpaat, tassa powerplaylerput. Tassa ukua flying goalkeeperi atortarpaat qeqqaniisillugu. Tassa Taama kisianni svenskit piareersimalluaqaat. Nummer 7 norskini. Christoffer Moen, tassa taanna arsalerillaqqittoq taama takullattaarnikuuarput. Ima Nordic Cup Futsali ingerlanneqarnerani uani. Tassa måleriaraluarpoq aatsaannguaq teknikkinik atorluarlugu, kisiannili isinngitsuulaarpoq. Måli napasua eqquinnarlugu. Yes. Norskit ingerlaqqipput. Flying goalkeeperi atorlugu. Tassa isumaga malillugu ajunngilluinnartumik taanna, qanoq aalajangerneruvoq, flying goalkeeperi atorlugu tassa satsertariaqavipput. Taamaalillutik aamma arsaq paarinerusinnaagunikku aamma frisparkinut, qanormaa, svenskit frisparkiliornissaannut qaninnerussapput. Taamaalillutik aamma immaqa katersipallassinnaallugit frisparkinik. Ja. Norskit periarfissarsiorput suli. Kisianni aamma illuatungaani svenskit assersuilluaqigamik periarfissamik ammaassitinnaajunnaarpaat. Norskit utaqqisinnaassuseqarlutik tassa sanaqqissaartariaqassuaat. Kukkuallakkunik aammalu atuartiallakkunik måli inoqanngitsut svenskinut ammartussaammata. Tassa utaqqisinnaassuseqartumik sanaqqissaarnissaq pisariaqartorujussuuvoq. Tassa maluginiassagunarsuarsi uani, norskit annaagaramikku, sapinngisartuma genpresseripallattarput, tassa aamma taanna ajunngilluinnarpoq. Tassami taamatut mattut, periarfissangaatsiarsuarmik målmandiusoq una massakkut. Neqaraluarpoq kisianni aamma måleriarami arsaq uniulaarlugu. Ja. Taamatut flying goalkeeperimik Atuilluni arsarnermi arsaq annaallugu ingerlaannaq genpressereqqipallannissaq pisariaqarluinnartarpoq. Taamaanngippat taakkua akeraasut arsaq tigummigaat genpressinngikkaanni tassa måli inoqanngitsut ammaannartarmata, ungasianinngaanniit måliinnariaasarmata. Genpressipallanngikkaanni, imatut matoqqipallanngikkaanni taakkua arsamik tigusisut ulorianarsisinnaasarmata. Ja. Tassa suli 4-1. Soorlu takusinnaasakka malillugit frispark, norsk. Sverige frisparkiliai sisamanngorsimapput. Norskit frisparkiliai marluunngikkunik pingasuusut. Tassa ajunngilluinnartumik svenskit assersuigamik. Taamaalilluni aamma tupinnanngitsumik asaasilerluni ataaseraarfigitiinnarlutik svenskit massakkut. Svenskit periarfissarsiorput. Aamma anisiinnarlugu. Tassa norskit massakkut arsaq tigugaangamikku indsparkinnakkaangamilluunniit målmandi taarsipallattarpaat. Tassa flying goalkeeper taanna isertipallallugu. Uu, sakkortuallaamik svenskit frisparkiliorput. Sakkortuallaamik pillugu tunuaninngaanniit ajammagu. Kisianni aamma pissuserissaarneruvoq una ajatani utoqqatserfigiartormagu. Tassa svenskit sisamariarlutik frisparkiliorsimapput. Uu. Tassa målmandiusoq, taanna flying goalkeeperimik målmandiusoq sakkortuallaamik pineqarsimalluni aana nalavoq. Taamaalilluni aamma unittoqqanerani, presserneqarani svenskit ungasianinngaanniit soorlu oqaroortua ungasianinngaanniit ammasaramik inoqarneq ajoramik, ungasianinngaanniit periarfissaasaramik måleriapallannissaq. Ja, massakkut 3 minut 52 sekundit amigaataaginnalerput unamminerup immikkoortuata aappaa naammassineqarnissaanut, tassa una kampi naammassineqarnissaanut suli Sverige sisamaraarluni norskit ataaseraaginnarpasut Sverige siuaqqalluni. Aamma naammagisimaarsimassagunarsivaat, tassa imaappoq. Piffissaq ingerlatinniarsariinnarlugu massakkut tunuama matoqqaniarnerusutut inisseqqapput illuatungaani norskit flying goalkeeperilerlutik isersimatit arsaqattaaraluartut. Tassa svenskit periarfissarsiorput. Uu, aamma. isertinnagu. Svenski, uha. Aamma tassa. Svenskit tallimaraartillugit nummer 11, anførerisaat Simon Tjekravn. Taanna isertitsivoq. Eqqaamasakkalu malillugit uani unamminermi isertitami aappassaat isertillugu. Tassa torrallalluinnarlugu norskit ajornartorsiulerneranni, sakkortuumik presseramikkit taama arsaq tigoqqupallallugu. Taamaalillutik isertippaat. Tassa ukua norskit inuttut ataasiakkaat piareersimanngillakkaangamik, pillarneqartartut maluginiarpakka. Tassami. Aa, uani takoqqaariinnissavarput. Kukkuleraluarmat aamma ingerlaannaq pillaleraluarpaat. Tassa norskit assut assersuillaqqippput. Taamaalillutik aamma isertitseqqipput 6-1. Norge taaseraanginnartoq, Sverige arfinileraarlutik. Tassa ajunngilluinnaqqissaartumik massakkut Sverige arsarput. Imaakkami, tunuatungaa matulluariarlugu. Taava tassa aatsaat tunuatungaa målitik namminneq assersaarlugit isumageriarlugu. Tassa taava aatsaat siumut ingerlaniarsarilertarput. Imatuunngitsoq parseralutik ajornartorsiorlutik. Kisianni utersimaaginnarlutik. Utaqqisinnaassuseqarlutik. Taava arsaq tigugaangamikku siumut eqqissillutik ingerlaniarsariinnartarlutik. Ja, tassa ullumikkut svenskit arsarluaqaat, taavalu quneqarpianngitsumik immaqa ingerlallutik. Aamma isumaqatigiissutaat ersarippoq, taanna tunua siulliuteriarlugu siumut aatsaat ingerlasarnissartik. Tassa ajunngivissumik arsarput. Illuatungaani immaqa, ullugissaarpallaannatik norskit. Tassa aamma uani hjørneramik qallaavillugu qulaatigut tunniunneqartoq tutsinnagu iserteriaraluarpaa. Ammaannilli annaappaa aamma hjørneqqissapput. Tassa svenskit periarfissarsillattaapput. Tassa piviaraluarnerpaat immaqaluunniit sallaqattaariarnerpoq. Uu, tassa periarfissarujussuarmik svenskit pilersitseqqikkaluarput. Nummer 5, Ethan Delimejak, tassa taanna, isertitsinngitsoorpoq. Unamminerup immikkoortuata aappaani 1 minut 20 sekundit pajaaginnaat amigaataalertut. Sverige arfinileraarluni siuaqqasoq. Norge ataaseraaginnaqqavoq. Tassa svenskit assut piareersimalluarnerat malunnarpoq, aamma sapinngisartik tamaat tunumut, utimut arpapallat, målertitsinaveersaarlutik angupallattarpaat. Norskit periarfissarsiorput. 50 sekundiinnanngorput unamminerup naammassineqarnissaanut. Tassa tupinnanngitsumik uani unamminermi svenskit ajugaasussatut isikkoqarput. Vi gør venligst opmærksom på, at det ikke er tilladt at gå ind på banen efter kampen. We remind you that it's not allowed to enter the pitch after the game. Tassa 30 sekundit amigaataaginnalerput. Tassa norskit ajugaasinnaajunnaartutut. Svenskit tassami ajugaasussanngortutut inisseqqareerput. Kisianni aamma taamaakkaluartoq. Sakku killinngivillutik. Soorunami sakku killinngivillutik. Taanna ingerlappoq. Ja, 10 sekunder amigaataaginnalerput. 4 sekunder. Aap, tassa taamaalilluta ullumikkut kampi siulleq naammassivarput. Sverige arfinileraartoq. Umittoormiormiut norskit ataaseraaginnartut. Tassa Sverige ajugaavoq. Vi håber, I alle vil blive til den næste kamp, som starter her klokken 14. Unamminerup tullia qulinut aallartittussaavoq. Taamaalilluta ullumikkut kampi siulleq naammassinialissavarput, uteqqiliippugut. Kampi tulliani unammissallutik Danmark aamma Finland. Tassa qujanaq. It will start in a short Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa.